Tini yo chung joto para khongha ni kau ba khongmo bai bo Boisu sal ni April ni ko 2023 yo 14 date, 4 months, Friday yo bo nouh khammo ni chung tini yo joto sathaimung bai khe chung para khongha ni brouh chung kau ba khe bini no nouh tangkhruh nai bo panda wo chung joto ma kthumlai ha tini yo. Hing khe nrao nai tongnai di, chung tangmo rao no nuhphuh nai chung. Brouh banglai ou joto, nrao nai tongnai di. Hing khe nai tonglai di ata song. Chung joto taoh wo satong ktorma chung tanglaimo, satong ktorma chung tanglai jamo. Joto ni chini jang pal song pho, chini mama ata song pho, bura burchouh joto phai tanglaimo. Chung khaukchuimo bai khe joto chung tanglaipai ha. Arphuh no asuh tori tangmai ya ha chung. Emne bo emergency tangmai ma kolu re khe chung ma tanglai ha, arphuh no joto khakchangmo bai khe chung saohthaimung bai khe chung pailai ja ha. Bo khamnai bagra khe bung pho no tangsing ou, hing khe arphuh Hing khe chini pal rao pho je bo nouhkhong tang tongnai bsing tong ou. Ada khe waruh chinai chi ou, ada khe watai no tang yo khe chung taoh wo tang tonglai ou, joto satong hatong ktorma khe chung joto tang tonglai ou. Nrao nai tongnai di. Bai pailai ja ha. Blong ni wa tai no tanglai ja ha.